Haino hai uanamasingcha koktwma Bisramganj Rajkumar kamio miya hor thanai damtham tama jora patimung patikha, sak baithangni logino bwtharwi khibikha. Omo hai kheno Tripura hasteo tokma twima si sal baro, phiya bwtharlaimani toktharlaimani sal bad koroliya. Saboni swraimung nangwi bo Tripura hasteo omo hai wngna nangkha, saui sabaiya Tiprasa rokni kwpal birman tei thakplailiya. Omo hai kheno bukhuk Rekha Debbarma bwsai Rahul Debbarma bai bwtharjakna nangkha. Tabuk bwtharnai Rahul Debbarma romwi tlangkha police tei Rahulni bini baino bo romwi tlangkha Bisramganjni police. Chwng saimankha thwinai Rekha Debbarmani umor 34, bwsai Rahul Debbarmani umor 40. O patimung pathika 19 Chollam bai khopjak Bisramganj Rajkumar kamio. Naitongdi Choyakari Kwtal Yapri News. Lamsogo kwtal yapri naitongnai khapani takhuk tei bukhuk song miya hor thanaio tinta tamani jorao Bisramganj Rajkumar parao khoroksa suicide khai thwimani hai khe ba chwng phai khna phaikha oro, butharlaio rok hwnwi tanglai butharlaio hwnwi khnao. Omo bujok tei kubui chwng tabuk sui tongmani to srai srai khe saimaya kho. Omoni bagwi no srai srai khe saimanna bagwi phai sokphaijak chwng tini je bwsai, je thwinaini bwsai Rahul Debbarma. Bini nukhungo no phai sokphaijak. Tini oroni mampli no puilani simi paithak jora phunugwi tongna bagwi manjui tongni soya kwrwi kwtal yapri. Ari khe chwng je thwinai Rekha Debbarmani bini nukhungni borok rok bai chwng kok sanai. Teibo srai srai khe chwng saima lainai. Je thwinai bukhukjwk Rekha Debbarmani bini amai kok salainai. Acha nano nwng bahai khe saimankha nini je sajwk, nini sajwk thwio hwnwi nini bahai khe khobor mankha? Abo chamili da roho na buida roho ani bwsa chwla rokno, hwnkhe borok pur pur phaibaikha hwnkhe phungaikhe ani bwsa to lobo rao. Hwnkhe o lobo rano se basa, o miya watwi phai tini tamoni bo doti bachakha, mala thuma thangkha na ta hwnwi ang uansugwi tongo. Do sijakha bo bike brwk khwnaikha. A saiya naikha hwnkhe ba charta da pasta. Hwnkhe olo le ani hamjwk kusu hwno, ama nwng khwnaya kuda hwnkhe tamo ai kwkhwi se kwrwi khe bo. Ei omo ta kok. Koita o khwna nana nang abo? Abo da? Phungni? Prai charta. Phungni charta o? Charta to basole pasta baji khana. Oh. Pasta baji kha. Pasta, a naikha ta pila langbai kha bebak no. E hai. Rekhano kaimani bwswk bisi rok wngkha? Rekhano kaimani bisi ba tamni sasinai ta o balok bo thangkha hwnkhe ba. Oh. Bwsa se 12, 12 bosor 10 wngkha. Bosor rok kai tongkha hwnkhe ba. Acha nwng tini phainor tam khwna paikha? Phaini khwnamani ko thwikha hinwi phaikha khwnakha kebo sanai kwrwi bwle. Kebo sanai kwrwi bongni yang borok kebo sanai kwrwi. Kebo kaham hamya sanai kwrwi. Thwikha hwnkhe koso thwrwi thwimani chino bo kwrwi aro kunu pheno koso thwrwi thwimanani kunu sombab ya. Ha? Nwng khe koso thwrwi thwiyo thani khwna pai? Ee. Phaisi chai thwiyo ni khwnao. Hwnkhe kwthwi tikhlaiya siri no tikhlai paijak nwng sokai? Tikhlaijak, ang khe phaisi chai bo thwi hwnkhe nwng khaisi tonsok di. Lolai khe ang nuk phai nang no. Ha. Tamo ang nuk phai ang ba. Tamo kwthwi bai kolokma khe man phai ba. Hwnkhe nwng bai khe nuk phai sari ni sajwkno? Thujak nuk phaio. Bo jaga thujak? Khato, ayang boni khato. Phunuk pai di nana, bo jaga nwng, bo jaga thujak phunuk pai di. Yang hari nana, yang hari. Koi ko, o kobong o. Yang, yang, o, bo jaga? Yang oro bokhorok. Ayang bokhorok. Yang oro yakung. Yang ke, yang ke? Yakung. Yakung. Hwnkhe nana, Nwng oro borok khokjak mane rokojak se mam khaisio, nwng oro bo pheno khe kotor sorwi sa. O pheno kotor sor phu. Sabo sa oro kotor sor nai. Abo bwsarang khu khune, bon khu khune, tam khe ba kosoi thwiyo, hwnkhe ba pheno kosoi. Pheno kunu kosoi thwi manai? O pheno da kotor sori thwiyo hinwi sa? Abo bibik songno saka sab saka, ang hai malang miling aswkno ter maliya. Acha. Hwnkhe yagulo nini sajwk Rekha Debbarmani kuno mane bobo hai mari rok nuk phaikha nwng kwthwio, bobo hai tamo mane totra kotor sojak dukhu manjak rok. Totra seman, totra. Yang khari, yang kaisa, yang kaisa hari na. Totra, totra o, totra. Yang kaisa hari. Norok naikhe nang le. Hwnkhe mane totra o wngkho dak rijak na. Mane bwkhwini mari rijak kisa. Sere sepka borok da totra duri khai da sopre laikha duri totra duri khai sopre da bukha bihirok no ba saimaya ta. Agi tamo khe chalai tongla nini jamiri song? Iko akhe chalai tong the ang rohoro. O swkang se ang bo thangphuru ang 2000 rang ri rohoro ang sajwkno. Agi rogo kono walai mani ra tong? Ora walai le hisab ni. Walai yo, walai khe bwsajwla tongo, swkago, chuak nungkhe kisa misa walai laio, hai wngo, e hai tako. Aswk guruttopurno wngya ta. Hwnkhe tam, tini tang hai wngna kwlai kha. Ta kusuma jang khlai khe saimano mole, bwtang thwi tang thwi. Bwtharo, bwsarok bwtharo. Khe nwng uansukmani khe bwsarok bwtharo. Nwng bakhe saima. Ani chamri bwtharo. Ani bwkha nai diya ma pheri se maya bo. Ani bwkha o chongmani jinis abo magana thang maya. Jolikha, rwkha, laijak kha ta. Hai se. Bwkha nini bwsa bai kok ma salaiya. Borok ma sabaina nai kwthwi se ma phaiya ang borok kok ma salai. Kok sa agi rok kok mane bwswk kok salai ma rok. Miya salo buachi rok kok sai tongo ang khe sana hwnmani a sukbo podi phone bai thwngo hwnka khe phone rwna sayang wan hwnwi saliya do saliya. Hoito tini phaiya ba ang khana oro phainai. Ani bwkha mohai uansukjak bwla. Acha, tabuk nini sajwk Rekha Debbarma bini bwsai baino bwtharjago hai ta? Ang hwno bwsai rok bwtharo. Kono imang koroi hai khe ba bo sak sak. Koroi ya. Oro to kwbangma chwng phai khna paikha bo sak sak suicide khai thio nini sajwk Rekha Debbarma. Bong yang borok baban sanai ta. Hai khe sanai ta. Tei tamo sana tong hla. Hai khe sanai ta. Nini bwsa nini sajwk Rekha hwnkhe agi rokom hai ang thwinai. Wngya wngya bwsani bagwi se bo tanwi tongo. Boroni thwinani bwsa se no kwrwi. Saiya tamni bo thwinani kok sanai ba. Se saya ta. Bwsa rok wngkha na omo nini sajwk Rekhani? Bwsa boyes rok wngkha na? Bwsa kaisa buma ba chwrai khun ta hwno. Chwrai ta, tak phaikhe nugo amle. Tabuk nini chamri no bo jaga talang kha? Chamri boro talang talang ya bo ang saimaya. Aswk nini chamri no phaiya kho? Ang phaiphuru chuki sutubjak hai khlainai, ang se lakhi usta phang rijak liya. Ang bo yang sajwkno se kwbangwi kabjang phai se, hwnkhe bongno ang bukhe no tang buphaiya, tokphaiya hwno. Ang buno se bwkha se phaiya. Ani chamino ang buno mwswngo haiya. Ha? Ani chamani, ani sajwk thwima se ang sinta phaiya. Chamino borok buno mwswngo haiya, hwnkhe bukhe baksa hwno. Tamo rw phaiya, ang lakhi usta rikhe tamo hai khe hwno. Ang rwna mwswngya buya. Aswk da nang nwng oro mokoljak no phaikhe na nana? Ang oro mokoljak no. Hwnkhe o khat rok khe tamo baijak rwksamo, omo tamo baijak? Baijak no mo. Omo tamo agini da baijak na? Baijak ma phaiya omo hai khe. Nwng phungni koita o sobaikha? Phungni bisi, o pila pala basai phaio, pasa. O khat rok no ma khe nuk phaio? O khat tukura rok omo? Ang khlaiyo, ang khlaiyo nai. Sakdi, yang khe sakdi phunukna. Khat tukura rok yang rogo kalaijak. Ang khlaiya. Acha, o ri rok tamo? O ri rok bo tamo aro no ahai. Ama khe ma phaio na nwng? O table rok ama khe lorijak ma phaio? Ahai. Acha.